Security officers, this one is for you. Security officers, this one is for you. I-provident fund, good people. I-provident fund, good people. I-provident fund awusayithathi yonke. Before kuqala nditsho ngamabomu, ndiyayidabulisha. Before nokuqala it's one and the same thing. Nditsho ngamabomu, security officers. Before awusithi xa uphuma kule khampani, ikhampani inika amaphepha wakho usayine ufumane i-provident fund yakho ungene kwenye ikhampani. But now that is not happening anymore because abantu basebenza iminyaka emininzi ngenxa yohlala phantsi akanamali. Yatshintsha ke ngoku imithetho yakwa-provident fund. Ithi ke ngoku indawo ye-provident fund, good people, ukunifaka clear. Awuzuyifumana laa mali up until ufike kulaa certain age. Kule provident fund esendinayo ngoku andizuyifumana up until ndifike ku-certain age. However, the only money that I can claim ngula two-pot, I can only claim u-two-pot. I'm not sure u-two-pot uba ngu-20% okanye 25%, but I can only claim u-two-pot. Ukhona omnye umntu ondibhalele wathi ikhampani ayifuni usinika amaphepha e-provident fund. Ayizuninika amaphepha e-provident fund ikhampani ephumayo. Qha into efuneka niyenzile nina kuba nihambe niye niye kwaSalt ufike niclaim i-two-pot ufumane laa 20% yalaa mali yakho yonke, because ngoku awusazukwazi uyikleyima yonke. However, you can claim it all xa unongaphangeli, kuthiwe mhlawumbi okay akaphangeli lo mntu for some time, then ungakwazi ukuyikleyima then uyisebenzise. Kodwa if uzophuma kule khampani ungene kule khampani soze uyenze loo nto. I worked for AMA Security Services for almost unyaka. Xa ndiphuma ndine-provident fund ka-4,000, cool people, you won't believe. Fine, ndayiyeka because ndiwe kuthetha, ndayiyeka. Now when I joined the company that I'm working for right now, imali yam yangezeleleka phezu kwaliya, meaning i-employer yam xa ivela phaa, i-employer yam ivela ngoku kunguToben ingeyiyongo u-project management, meaning ke ngoku yabo uba iyaphaya. However, ikhona i-option ngezantsi ethi claim two-pot. I-two-pot yilaa mali which is incinci for mna laa mali engathi ndiyayikleyima ndiyayileqa ndiyonleqa i-two-pot. Incinci laa mali yenza ntoni? Ayidla ii-chips. So i-provident fund, good people, ngoku ayisafani nakuqala, itshintshile good people, itshintshile. So ndiyacela leyo into niyimayinde. Xa zisithi ikhampani asizukunika phepha thina laa provident fund, ungacingi uba uyarojwa. And i-UIF, iyabona if uzozama ukleyima i-UIF meanwhile usebenza, you're gonna be fraudulent, uzoba yi-fraudster, uzokwenza i-fraud. I-UIF ayiklenywa usebenza. Ezinye iikhampani, yam ikhampani ke ikurejista very fast good people, very fast, iphela 2 months yonke into yakho seyirejistiwe. Ezinye iikhampani ke takes longer. Ungayithatha i-chance ke uclaim i-UIF but should ube caught into yobana ngaba uyasebenza but uclaim i-UIF, i-fraud leyo, inintsi into engenzeka, ungabanjwa. So ezo zinto zizinto efuneka sizijongile, zizinto efuneka sizazile uba ziyenzeka.